Cijena nafte na svjetskom tržištu pada već 7. sedmicu za redom u Bosni i Hercegovini ili malo se snižava ili stagnira. Kakav je vaš komentar na to? Pa da ti kažem, ovdje su sve apsurdi kod nas, pa tako da nije čudo ni za naftu. Žalosno što su cijene ostale visoke, ali sad ne bi se izjašnjavala ko je kriv. Tako je, nekad cijene ne idu, nekad idu. Sinoć gledamo, već su u Srbiji 2 puta smanjili cijene goriva. Kod nas, ako se dogovore trojica. Krivi su naši ovi predsjedništvo, a jedno ne zaboravite da je u nas najskuplje gorivo u Evropi, a to se ne može izdržati. I ovdje će biti sigurno neki bunt, to budite sigurni. Ako neko smanjuje u Evropi, a smanjuju tu cijenu, da smanje i ovdje. Tako da to je stvar stručnjaka, stvar vlade. Da li vlada radi o tome, znate, malo je to delikatno pitanje. Tako da veoma je to lagano u sređenim državama to odraditi. To odgovori na tom planu da bi mi trebali da budemo više sređeni kao država, tako. Ako i ostali mogu spustiti cijenu, zašto ne bi bio? As it's the same thing in Germany, same, and in France. I am coming from France, and the money is by the companions, by the big companions, and the sole people, the people have the problems. Ovdje na ovako neuređenom tržištu ne prate svjetske trendove, bilo da ide gore ili dole, ni za pšenicu, ni za kukuruz, ni soju, ni naftu, ništa tako nije nikako čudo, jer i kod nas nisu te marže ni u kojem pogledu regulisane. Tako da meni može sad prodati ovdje kilu hljeba, iako ga košta, ne znam ni ja, 20 penjinga, moram ga marku i 20. Sve dok se to ne uredi na nekim osnovama kvalitetnim, to će tako biti. Kod nas samo može rasta, nikako pada, to da znate. Politika uništila državno preduzeće Energopetrol. 1 milion pumpi se otvorilo. Nema zemlje koja ima više pumpi. Od Sarajeva do Vogošće ima 8 pumpi. To nema nigde. Recimo u Hrvatskoj na svaki 50 km 101 pumpa. Ovdje su lobi razni krivi, onda znate da je u Pločama tamo oni tarkeni razbijeni, nema tamo nafte, znači sve se transportuje cestom. Zato je i nemoguće ovdje da dođe do sniženja. A oni prate i ovaj prostor, naš balkanski, sve to ista bagra bola.